Апремиера иалагаанӡа акультуратә хан ашҟа ааира иаҿын хыԥхьаӡара рацәала ашкол хәыҷқәа, арҵаҩцәа, ақалақь ауааԥсыра. Александр Антокольски иҩымҭа «Ишәҭахызаргьы ихашәҵа, ишәҭахызаргьы ихашәымҵан» амотивқәеи аԥсуа фольклор алакәқәеи рыла еиҿкаауп. Қәгыларак змоу апиеса ықәиргылеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Роман Сабуа. Иара иҳәеит ари аусумҭа еиҳарак зықәра маҷу ишрызку атәы. Ҳфольклор хәыҷык иазааигәаны, ҳҵас, ҳқьабз хәыҷык иагәылаԥшны ирбарц азыҳәан абри алакә алаҳхит. Антокольски иҩымҭа иаҿырԥшшәа иҟаҵоуп, аха нас уи амотивқәа рылоуп ишыҟаҵо, егьыс иара аԥсуа лакәны иҟалеит. Алакә аҟны ихадоу хаҿсахьа гәыԥ Фарҭ Жәабранбеи Гәында Разынаԥҳаи. Урҭ арольқәа нарыгӡоит Ахра Кәарҷиеи Кама Иашвилиеи. Иара ус аимак-аиҿак иахҟьаны, ахьыжәабран сакәушәа схы цәырызгоит, ахьыжәабран дшыҟоу, дзеиԥшраҵәҟьоу са исымбац, сишьҭалан сцоит, аимак-аиҿак аахылҿиаауеит Фаҭ Жәабрантәи Гәында Разынааԥҳаи рҿы. Сара ахьыжәабран соуп иҳәоит лара, даҿагылоит ахьыжәабран абласаркьақәа иҟаҵаны, сара дсымбацт ҳәа. Убри иахҟьаны дазгәааны, иара ахьыжәабран диԥшаауеит ҳәа агәра ганы дымцеит, ус абри длызгәааны, иаԥсырбап сара ахьыжәабран, уажәыҵәҟьа дсыԥшаауеит ҳәа ҳәаны, еибаргәаан иҟалаз хаҿсахьоуп. Алакә иалоуп имаҷымкәа ахаҿсахьақәа, урҭ иреиуоуп тәыҩакьацә, ҵыхәакьаҿ, аршәаа шәышәына, цәгьамыцәгьа, иара убас ақәыргыламҭа зыхьӡ амоу ахьыжәабран. Ароль наигӡон Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Сырби Сангәлиа. Аԥсабареи аԥстәқәеи рынцәахә иоуп. Уи нас иара ихаҿсахьа зеиԥшроу егьи ҳәа ҳгәы иаанаганы иахьынӡааҳарԥшыз, ишалҵыз, арежиссиор егьи ус иахьыдаулаз иманшәалахазар ҳәа, иманшәалахеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иаҳбап нас ахәаԥшцәа ргәаанагара. Тҟәарчалтәи акультуратә хан аҟны имҩаԥысыз ахьыжәабран иџьашьахәы ақәыргылараҿы ацхыраара ҟарҵеит Тҟәарчал араион ахадара, аҵараҟәша анапхгара, иара убас Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхақәеи рыхьчареи рминистрра. Илахҿыхыз ашәақәа, еиуеиԥшым алакә хаҿсахьақәа ирыбзоураны ашкол хәыҷқәа ргәалаҟазаара шьҭыҵит. Уи арҵабыргуан ахан иҩныҩуаз рыччабжьи рнапеинҟьабжьи. Исгәаԥхеит сара ари ақәыргыларҭа. Сара исгәаԥхон актиорцәа шыхәмаруаз. Сара исгәаԥхеит актиорцәа ԥсышәала ишцәажәоз, ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Сара апка сгәаԥхеит, зегь даара аинтерес иаҵан, даара ибзиан. Асмаҭ Шьакаииа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.